То есть тут Айеш, Янекс Гейминг, то есть первый оттенок игры для первой оркестры Świątecznej Pomocy. Tutaj muszę zbierać takie punkciki, a tego omijać. W ten sposób zbieram hajs dla WSP. Tak. Ła, ale mi laguje. Zebrałam to czy nie? Nie. Kurde. Brało mnie na tę ścianę, a mnie otrzasnęli się jeszcze po tym. Po prostu no. No i proszę spać. Fajnie, już spadłam. O nie no. Już Blow jedynie co nagrywał. Na razie to Blow nagrywał, może jeszcze ktoś tam przeczytał, jak ja nagrywam. O kurde, no dobra. Jeszcze raz. Teraz będziemy dziewczynką chyba, nie wiem. Opla. Opla. Mój pies szczeka. Po prostu. Rozpoczynam od nowa. No dobra, zarobiście. No tak. Udało mi się. No chyba teraz przyspieszę. Coraz szybciej idzie strumień. Tą grę tutaj zachęcam do grania. Wspomagasz. No kurde no. Wspomagasz po prostu. To jest... Dobra. To jest www.graisplay.pl. Ja wam taki obraz wyskoczy tam. W pierwszej pozycji. O kurde. Dobra. Tylko jedno życie. Jak przejdziesz na następny etap, to po prostu od nowa dzisiaj ilość żyć. A za chwilę przejdę. A myślę. Hejsik. Dobra, skoczył. Też. No nie. Też muszę tego kolesia przejść. Czekaj. Dobra. Dobra. 26 box. Bardzo dużo. Tu się tyle hajsu zbiera po prostu. Mega dużo. Celem będzie zarobić złotówkę. To i tak będzie trudne. Fajnie. Padło. Kurde, ale... Dobra, nie, dobra. Ale dobry był ten pomysł na stworzenie takiej gry, no. Play, daj, hajs, gdzie... Nie, no dobra, bo... Oj, oj, nie zabrzmiało. Kurde, moldurny pająk. Jakby go nie było, to by było lepiej. Fajnie. Na razie staram się wszystko zebrać, żeby mieć jak najwięcej hajsu. Dla. A ja myślałam na początku, że to się złotówki zarabia.
Давай на окне. Ну, потом скакаем. Что же здесь? Ранкинг засады. Ведь трудно, можно удам же прийти до другого этапа. Файл, не удам же. Так. Не. Для чего мы сейчас не поскакать? Мы даже облак, а бы сюда тшимать. Не до сюда тшимать. Не, набрали. Помни, спасибо. Помни. Включай лекарь. Вау. Ладонь. А мне дивно сейчас. Ням. Ням. Ну, прискочил бы что. Ура, ты разбанд играл, чтобы прийти до другого этапа. Не могу тебе выглядеть ничего типа отчинкового, да, как так, то не могу тебе выглядеть еще поза отчинки. В этом обанде тоже играл. Мне. Качай. Паёнк. Не, я ненавидя паёнку. Тарас на колец тут. Я не вешу. Курда. Программа держит это просто. Сам не заграйте. Я играю на таблете, винц. Моем голосе нечто в компьютере. Так, дикий джинки джин. Таким ням! Ням-ням. О, нет, нет, это прямо хайшка. Нет. Ням-ням. Не, ну хайшу не сберу. Добро. Только не сберу. Ням. Какой будет трудно. Ну, курды. Ой, что ли? Да, у нас все не икнулось. Он 200, сколько? 210. Нет! Идеалом. Турный парень. Ну, нет! Нет! Скачай! Курды. Глупый парень. Забрались мне 1129 злотых и 30 грош. Помнишь, где был целый скок? Что на плей то я хайс ВСП, а они зарабатывают. То есть это не игра, ты как патрульная игра. И мало зарабишь. Блог в рекламе этого.
рекорда. Ням-ням-ням, альфа не ядранг. Фаня. Ну не, не, ну выезжал он. Пошаков та игры не до сих пор, это бы было вели просто. Нет. Так ничего дал этого уникнуть. Дурный картон. Не, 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 это бы не скотканы. О, да. Теперь тут-то есть тоже, да? То слава. Ням-ням. Ням-ням. Ням, хасик. Ну не, ну. Стоп, я не шутка, да. 24 гроша. Але дуже. Я не вижу. Тут что-то все с тем моментом. По мне дуже особо игра в том грае, при собрались на тысяка. 14 злот, то мало. Не, ну 14 злот, это... Ну, не аж так мало, что же могу сломать. Як на раз заробляш 24 гроши. Це дуже. Цікаво, ілю мусяк часі тратив. Або не прийняв, що так кілька. Уда нам все. Ну, що за хамство? Ну не, ну! Мама. Али, ты же жить на мало. Чао, мало. Ням-ням-ням. О боже, льщина. Опля. Опля. Ну не, ну. Ну что то есть. Ням, ням, ням. О, добре, хасік, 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 дуже хасіку. Якщо направді, то мало страшливо. А ніби якби то були золотовки або хоча б гроші. Ну, почалось так. Добре. Dziękuję za oglądanie odcinka, zapraszam do lajkowania i subowania kanału, udostępnijcie na Facebooku i zapraszam też do zagrania w tą gierkę. Wspomóżcie!